Утюки я был на эфире саха серии информационной бери студия Эдуард Труды. Бүгүн Элдархан Айсен Николаев Жукускай коракка тутулла турар үйөрөх объекттерин көттү. Кийин Курат Элбек жон Мустар Сиддере Бахартан Серекте бул ирде билигер төөп биеттилерин бири-биркелилер. ТХС түтүнлөө жакталдар семинарга Мустан үлөнү камнагы барка алгалары ырыттылар. Бүгүн Республика Элдархана туту итенин олору Жеот коммунальная хайстуты министерстветелерин кийин курат жаалтадын биресивителерин кытта тутулла турар үйөрөк объекттерин көрдү этти. Газ энергомонтаж ден дойдурдунан биллер компания Жукускайга Ухуян Онос Кулу Опсай 12 бийиги тутаджар. Бу компания 2015 жылдагы курат жаалтадын кытта сүбүлүү үйөрсивити онтон тутуулата 2016 жылдан сагаланмыта. Күн бүгүн тутулла турар объекттерге үлө график быгытынан баран иер, итерери сүрбө бес 35 нөмөрдө оскулаларга кыра каалы бар. Парта была бы на баране, даже те игрушки десят почти то и не накидал уже в труптах. Качество тюрдюк, ханник пара объекта уже блин директор дер подрядчик это легкое дело, бу дизайн это тюр, объектору кемер кирил дрегали мне все птах бахарлы ланнар блин он объекта бреки директор я мигрел лягку. Вот и пешку школы тюр это было хна туту тюр практически графином пара не хелден, не директор духовит а не хелден, он хит директор бу киндерга. Айсен Николаев бүгін ел түменін сес комитеттерін берседетілерін күтті республика бюджетін ұлыны туынан кепсетті. Бюджет судыргута соқ болуған олықтан ұраты кирер өп кыра болары сабғаланар, ол әрені федеральны субсидиянан келер өп тұлаппа әлбекті. Комитеттер берседетілер оптимизация бензин сына төрдәнін үйкі субсидия попростырын тарайдылар. Оны тәңа сақабыт сергер авиация тұргын жүлестілер. Элдархан бұл сала қалғалын бочымнақтық бұхарық тұстақпы ден тоғылон білетеді. Сотрук эминен қаллан тымны идағына Жукускай аэропордын көтер түйер балахатын саңар дүйлет оттоқтуға бұтуынан бүгін сұрынылы ыстыр кітті көрсі үйтігер Республика Транспорт Сулис Хайствотын министрі етінеді. Санатар бұлыққа бұ балаха опса 3-тығынча 319 саңар метр ұстала, саңар дөрі мөнілеті 970 метрелі әккерчік қағытылар, оны тәңі көті күтталы соғы болытын қачиер, 510 метр ұстала құчастық бар. Оның жону тағағы терсі мөліеттір көтелдерге түйелдергер 2-тығынча 279 саңар метр ұстала балаха қалыр. Бұ көтер алылар қачығы соғы сырыларға толыру көх берер. Балаханы саңарды үйлетін әйілгі мұйыға сүргітектері. Томпулу ғығары алдын үріскі оңочы түңнестейтігер түнна қорпуд 5 кейбілігін кирес қалжайы балығатығар балылар. Бұ кәмге кенелер дұрубиялары ортынан сыналаныр. Барыр денер көмен оңғылар. Бұғылан мен алдын бүхілігеттен 100 километр дәсірге бол. Бұта оңочыға кирес қалжайы 9 олық тоға аяннан іспет. Бұғылан түмігер 100 кей ұға бұл жамыт бей жақтар сұрағы соқ сөппет. Дойду транспортқа селестелер комитетін елін сибидді селестелер управленияты қолуына жиылы көбітті. Кийин курат элбек жон Мустар Сиддере Бахартын Серекте бул ирде билигер төөп биеттилерин бири-биркелилер ыксалла быхымайги үлөеттере бүгүн Делей диен аты эрген кинигер сырыттылар. Делей аты эрген кинигер 200 бюхон баһарына сигнализация бар. Балар төөсөптөкчү күлелилерин ыксаллак быхымайги инспектордора бири-бирке кемигер бастатан туран билселер. Автоматизированная сигнализация барыта сөптөкчү күлелирин бири-биркелен саппас таксараандар ахылактарын соктурун көрөлөр. Элбек жон сылджар аты эрген кинигер бахартын сирактак болор соруктан хаппасан ханан турара барыта чопчу ыйлыктак. Онтон бу ыйыннигы жон бейте төһө өйдөн көрөрүн билигин бихи буолтартан ыйтыкпыт. Бахар болмаган эң бастыгынан туугунагын. Бахар болгон бастан сигнализация тыр окутан выходка бараханада. Хан онтон ол таккар сириң умая турар болгана туугунагын. А водяные выход только дюгон. У меня так бы не шкалах пола выход тем. Хлопали оба. Бахар был в Тюгенгер, а ханна враг Милан до Буджера. То? Бахар был в Тюгенгер. Выход кол, да, ханна. А рыбы ходной вайтер был? Через запасной выход. Ханна бар из басной выход. Любя пола, он басы выкали бы здание. Анна. А рыбы была на вайтер был? Да пять. Запасной выход и ханна бар Милан. Это будет у нас марам его, наверное. План эвакуации, говорит. Бахар болар түгенігер үгіз жон саппасаған қанан барын же бұланығыр көрдіу тұрбаза чақчы. Бұ түгенге жона шейбәкке түргенік тақсарығар үлі әйттер көмілі әлдір. Инструктаж бұ торговый центрге дәлеге қажынды үс ай ағыр.
Онна бумана доктор пожарниктер, когда техника безопасности ко всей дербиеха. Ол онна вала она, например, бахар мандик сензация интегратана, бие вала она покупатель дорога, например, администратор дорога, комлиха таре выход ханна варенка дурах путнем. Берберкелячилер салги уоту мурорал трейлдери корельдер. И кита стяг туту хазбиди кухогар мандик трейлдер турор лубуттар. Оларен сорок тургар истараш лангалара суга бахарлинда. Блин, ты куда дели? Мелкие замечания были там, то, что на огнетушителях отсутствуют гибкие шланги. Данные замечания будут устранены сейчас же сразу на месте. В полном объеме при проведении проверки такие замечания грубого характера не обнаружены. Эльбах Джон Мустар Сиддерин аты эрген кинерин ыксаллах бұхымайгы инспектордыра бағартан сирақтақ болу үрдебілгер түхәп еттілерін бұй ұстата бербер келектіра. Бұлаңы өсі Чордонтан тақса әбейек бар. Евгений Тайтона, Владимир Павлов, Сақырды Бенеті, Джокускай. Тесерин бүгінгі үләті қамнаға бар қығалғалара оны қайдақ туратек қысөбі. Бу тутағы бұрыстары бүгін ТХС-тутын үләхет жақталарын семинарығар ұрыттылар. Беге корреспондент Екатерина Амосова салғыр. Тесерін олығын үрі тағарыға жақталар оруаларын қайдақ үрдет еққан. Бұғы бәтші қоридуыр ұлбытша болбатағыр әрін жақталар бүгіні түнсіуге сергеқ әтейлері көтіқтілер. Білігін ТХС-тудығыр үс сұйыншаттан тақса жақтар күннеті түбігірер. Бұс бұлан уапса үліні көқтіқтік. Дой дуга холобур жақтар дробиата үшуге жақтар үлете табыгаста кени үлелер условията бар боллана бухака хиригер хакаларга дану ону вабса нан Россияга иники кескилоттан жақтартан тутулуктахтин өйдивит бие олин бие бу жақталар бастаго орулларин үрдетери хилайин табит бие мандык сиеге. Сылдата тарилер түмсүйге бысырыга үлени камдагы салайы сүрүндөн өттү ордук чорбатулунда. Пелагея Николаева Сангардагы кооператив председателі. Хайыстыва 6 тонна үрігілгені астан, мороженайгар тие оңырыр. Онан амтандақ продукция дәлей бітін тағынан әдір жон үлі бұлынар. Бірдіне хелекке келе рабочий месте создавайдаты біт, онна үйт пері работка бұрдуын елді біт, сұйық тұтты біт, бәбіт линия, бәбіт тәрілті біт күйінен. Екі олақан сұйықтары тұтам бұт, онна үлі әтілі робот. Енікі бұлам бұт үсті дәпшірінай. Дикарус жерігдер даже те кылдитинден жерктен якасып сатан жаннакка кыржык сатамбат ген суох аренолог итене сыны үнө тегине суох үрдүрем син бир харгыстыр чепчетилях кредит субсидиям арасыйблу кеңети тесирин үлө чактанлара бар керетен этер этилере саныр сыналара итиндик дотация кредит анак мен бемеме бы суох жазып кабирсетен дебин окуду ону булганна үккө үйт қачаты қыра. Төбенден әбеті болды деймін, ұттарын көрелдер болан бараннар. Төбенден әме қыра құлды қолы құра. Ата құлығына, бұл аңыр оны алыққан болар құлы бия қабілген. Құлығырық құр, бұл аңыр толбаты бұл құлы құра. Олда болдыр үлі қамнас қаған бағырар қалтайға қалбат, күмағыға түхен сіддейір ыңырар. Саңа тақсы бұткенігеған түйірт бастың салаячы үлете сырдатылдар. Елена Тутукарова бастығы күлет кооперативін сүріні өттен сылғы базатам сүй-сүрбі сүйі күстір қотыны тұтылынна. Ғынек сұттар сыннянар жиелері оңғылынна әлбәқ саңа техника кәлі. Онна ылымыт ылгын хоруккун оттон турура хетихер боллаккын мен хана бар хетихаган дийханны тиесирин үлехет чакталларын бүгүнгү түмсүүдө онон инники хардыгылырга саңа толкую сүбени түмтем терээңи сылжыбыттар дойдуларыгар тиен үлелерин өсө күйүрдүктөрө Екатерина Амосова, Жулус Иннокентиев, Чапускай. Максим Кирович Омосабатынан Котугулу Ленге Федеральный университет, педагогическая наука доктора, профессор Николай Неустроев сәттун бес састах юбилейн белетир. Саха сирэ рюдюкі педагогическая юрэхтэн кэнники уон сылга атағар турутугар Николай Неустроев улахан өңөтін киллер бите. Университет педагогическая факультетыгар алын юрэхтэн педагогикатын уонна методикатын кафедратын салаячытынан сүрбе үз сыл үлелевите. Күн бүгін кене бұ кафедраға профессордыр. Профессор сәтті оны сылырттан сағалан тыйыз климаттақ, серге бар, ағаяқ комплекттақ, тыас қолаларын қағалғаларын бұғарар үләне ұйтар. Тыясерен кәрі комплекттағы қолалары қаяндағаны қас деревіне ай бар бұлық тақтар ден,
Уименне бу школа бар боллагана, эти бу деревне сула деревне хайдерден, эпте. Онда производство кенгирден, онда бала нехилине элбирден. Бүгін Россия бокса чемпионатын финалын аңырғыр, кімне кереллері толыру бұғарылыр. Иринге ағыс аяғыңа кирсилер болулар, харсын сыннялан, бәтінсі күн кейе 5 шастан финал аңыра ұтылдығы. Нюргуяна Игурова салғыр. Бүгін алтон келіға Михаил Варламов тен кирсиге Санкт-Петербургтан Степан Федоров көхіттірді. Елдер асыл Россия чемпионатығар иккер гири бар бұтпалығына бұйыл бәйіз болды. То для работы мы Россия приезжаем к тысяде, то как будто мы еще дикие сюда, мы для работы на Дагестан улыбка и будет. То бедень чинга борта варит просто тренер бедар будет сидеть там мало чинга, как яркий мы, там мата, еще яркий бедар. Сүрін тренер Артур Пахомов хаманды білімне ағын көрдірді. Әдер олаттыры күтті үшігеді күлілейді. Қайын некет түгер кирсияқтыраден белейтір. Оны бәлінің қуаны ба түттің көрдірділер де қанады. Туады тұқына тұқ бар ұшыраны бартын. Дар оқсуанлар бары күй әжілударын көрдірін бар. Тен оғыс бой көді қаддақты көрдірділер де қанады. Бізді боксер явны бақыттыр бата. Боксер болғаны оқсуаджан тоқ күдіқті әққапты. Мазға Көрәчілерге ордық сұты кемелақ керсілерінен Талбан Егоров, Николай Григорьев, Артур Ложников, Михаил Варламов, Борис Сидоров өйдінен қалылар. Бұл құрықтайға олық үшедік, нөйірханлық дедеқа білмемдік. Олық хайыны бұға манеттаға ікке тап асып бұд, онтын бітеге тапы манна түрінф көп бұда. Жарықтан ағым сүрдіға, сүрезіне еті, әппетнес дақтик. Бәйбіт қаяпыт, ұлымыппыт жарғы. Қаяқы қап өлібой кейіне дейіні. Тоқтыр атылары оқтар бұл. Бәйбіт күліктар бары. Бұ чемпионаққа бокса сайдыбыт ұлыстара барыта қабылдан тренердер сайыны бұға ұйыппыт өлелері көхінді. Ол өлі құхағына соқтен сүрін тренередер. Бұ нені дойды чемпионатығар. Ихе үліндіғана 6 кей керер болығына бұйыл қаманда ұлыққан аңара күдінді. Бүгін керсібет олаттар резервіне сыстапқа кереллер сылы хегер сборға күріқтіге ұңырылықтыра. Сонымыт етендік әтенге болын көрсе қадерім.